Welcome to Bilingual Culture Talk with Jeffrey and Miki. ジェフリーとミキのバイリンガルカルチャートークへようこそ。You're watching the Tuesday English Upgrade, made to help you become a better English speaker. 火曜日のイングリッシュアップグレードでは、より良い英語が話せるようになるためのコツなどをお送りします。Let's get into English Upgrade. はい、イングリッシュアップグレードの時間です。Yes. So for today's English Upgrade, we are going to talk about used to.Used to について話していきます。これは And this is 慣れるか、慣れているか、慣れたっていう言い方について話します。そうですね。Yes. はい。There are other forms of used and used to, using used. I'll explain those after. そう、他の表現についてはまた後でちょっと説明します。まあ、習慣についてですね。be used to.、Yeah, exactly. So imagine you are living in a foreign country. はい、海外に今住んでると想像してください。And you have a friend. 友達がいて。But you want to tell your friends, oh, I'm not used to something or...Oh yeah, I'm used to it. その友達に私はこういうことはちょっと慣れないなとか、これは慣れたなっていうのを言いたいとき。Yes, you can use this. これ使ってください。And used to is, in this case, is state. So 状態ですね。それで微動詞と一緒に使われます。そう。Yes. 説明してくれました。I am used to eating sushi.私はお寿司を食べることに慣れてない。Yes, I am. 慣れている。ごめんなさい。慣れている。Yes. But for our next topic, for example, I am not used to hot springs in Japan. こっちは逆でした。はい。日本の温泉には慣れていない。Yes. っていう時ですね。So, as you can see or hear, we use I am used to and then a noun.はい。be used to で名詞が来ています。Yes. So, eating sushi in this case is a gerund, so 動名詞を使っています。はい。Okay. そうですね。And for hot spring is a noun, so that's it. なので、温泉っていうのは名詞ですし、食べることを言いたいときは動詞を名詞にしないといけないので、動名詞を使います。Yes, exactly. So, let's just practice pronunciation together. はい、練習しましょう、発音の。Yeah, so here, for example, I am used to hot springs in Japan. Can you try it, Miki? Okay. I am used to hot springs in Japan. Good, yeah. Everyone give it a shot. I am used to hot springs in Japan. And don't confuse this with used. For example, I used my phone yesterday. はい。このちょっとすごい日本人じゃないな。皆さん混乱しがちなんですが、used っていう過去形と混乱しないでください。Yes. So, 使う use to use, it's different than that. I'm used to hot springs. I used my phone. はい。発音もちょっと違いますね。Yeah. So, let's see here, Miki. Let me ask you a practice question. はい。So, in Canada, at first, what weren't you used to? So, 最初の頃何に慣れてなかった？カナダで。Yes. I think I wasn't used to seeing students eating lunch or, I don't know, breakfast in classes. Yes. それはね、すごかったです。Yeah, that is pretty interesting. So, can you say that in Japanese? はい、今言ったのは授業中に朝ごはんとかお昼ごはんを食べる生徒を見ることに慣れていなかった。Yes. ということです。Yeah, and that's a very common expression. I wasn't used to seeing people eat in class, or I wasn't used to sitting in big classrooms, for example. I wasn't used to hugging. Okay. How about you? Let us know, what
are you used to or what are you not used to when you travel or if you're living abroad? Let us know in the comments. はい、海外で、見慣れないこととかいろんなことがあればぜひコメントで教えてください。このbe used to を使ってみてください。Yes, and I know one of my students right now, he's living in Ireland on exchange, and he told me he's not used to eating potatoes every day. そうね、ジェフで生徒さんで今アイルランドに留学中の人がいるんですが、ポテトじゃがいもを毎日食べることに慣れていないらしいです。Yes, yeah. そうだね、それはそう。Right, yes. There's one more used to that I'll explain. Not too much. We can talk about it another time. But that is 昔こういうことをしていて今はしていないという文法です。はい。ちょっと似てるんですが、今度は used to っていう表現があって、これは昔のことを話す時に使う表現です。習慣じゃないです。Right. For example, I used to go camping with my parents and brother every summer in Canada. Okay. So, 毎年の夏、昔、キャンプ行っていた。Yes. そうだね。But now I'm not, so I used to. そうですね。この時大事なのは、I am のam が抜けちゃうってことね。はい。be 動詞ではないので、いきなり used to. Yes. Right. で、発音も used じゃなくて、Used to, yes. Used to. Used to. I used to go camping. And after we use it with a verb, 現在形と一緒に使います。I used to sing karaoke with my friends, or I used to watch TV every day. We'll talk about this in another episode, so don't worry about that for now. これはまたね、別のエピソードで紹介したいと思うので、今は気にしないでください。Yeah, but in English, it's really common to express what you're used to or what you're not used to, right? そうですね。英語ではその何に慣れてるかとか、そういうことを話すのはかなりよくあることです。Yeah. Anyone who comes to Japan will say, oh, I'm not used to the crowded trains or I'm not used to being naked in the baths or things like that. そうですね。日本で満員電車とかたくさん人が乗ってる電車に慣れてなかったり、裸文化に慣れてなかったり。Yeah. Do you express that in Japan a lot? Talk about what you're used to and what you're not used to? 慣れるは使うと思う。私はこういうことに慣れてる。慣れてない。使うと思う。Yeah. 使いますね。Yeah. And also, one more thing to practice is if we add got used to or get used to something. はい。その be の B 最初の B 動詞じゃなくて get に変えたとき、これも使えます。これはちょっと少しイメージがちょっと変わります。Yeah, a little bit. It's important to not translate directly. 直訳するのがおすすめではないですが、I got used to is 慣れたっていう意味です。そうですね。特にその過去形とか、現在では使わないかな。なんかこうゲットは手に入れたっていうイメージなので、その習慣を手に入れたみたいなイメージかな。Right. It's like, yes, I got used to being naked in hot springs. そう、温泉で裸になることに慣れた。Yes. But get is something that you have to achieve or it's in the future. Okay. So for example, I have to get used to bowing in Japan. はい。get はこう何か達成する時に使うことが多いので、例えば、なんだっけ、今ごめん。I have to get used to bowing in Japan. bowing. そう。日本でお辞儀をすることになれないといけない。Yes. とか、そんな風に使えます。未来のこととかに使えます。That's right. Yes. Okay. And it's the same as become used to or became used to. It's the same thing. Get and got. Okay. そうね。get と同じように become も使えます。Yes. So that's some hard English there for you. ね、ちょっと難しかったかな。Yeah, but a lot of people confuse this. So I wanted to talk about that. 確かに。すごく混乱するので、今日全部理解できなくても、今日はとりあえず be used to
名詞を覚えていただければと思います。Yes, and I recommend just making sentences by yourself a little bit. Try and make 10 sentences and talk to yourself in the mirror. ジェフのおすすめは10個ぐらい自分でセンテンスを作ってみて鏡に向かって話してみてください。Because when you learn English, the most important thing is creating an image in your mind. Yeah. 言語を学ぶときにそのイメージを作ることがすごく大事なので、はい、ぜひ自分で作ってみてください。Yeah. To join the bilingual conversation, subscribe to our YouTube channel and turn on those notifications. 皆さんとぜひ交流していきたいので、チャンネル登録をして通知ボタンをオンにしてください。